Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlerle birlikte makinemiz ve sorunları hakkında konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz benim kanalımda bu konuyla ilgili birkaç tane video var. Ve bu videoların altına gelen soruları yanıtlamak istiyorum ben. Bazen o kadar çok aynı soru geliyor ki yazmaya çalışıyorum, evet cevap vermeye çalışıyorum. Hepsini tek tek takdir edersiniz ki yazarak anlatmak hiç kolay bir şey değil. O yüzden burada birkaç tane soruyu en çok gelen sorulardan birkaç tanesini yanıtlamak istiyorum arkadaşlar. İlk çok gelen sorudan başlamak istiyorum. Makinemden motor sesi geliyor fakat makinem hareket etmiyor. Yağlamam mı gerekiyor diyen arkadaşlar çok fazla. Şimdi arkadaşlar eğer makinenizden motor sesi geliyorsa bir kere korkmayın, makineniz çalışıyor demektir. İlk yapmanız gereken şey şu ipini en baştan çıkarıp sıfırdan yeniden takmanız gerekiyor. Bu benim makinem, evet ipi takılı olmasa da, yani ipi tam takılı olmasa da çalışıyor, hareket ediyor fakat altına sarıyor. Ama bu A101'den alınan makineler var. Onlar ya da Prometheus, işte Singer'in Promis'leri falan, ipi tam takılı olmadığı zaman makineden motor sesi geliyor fakat makine çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü neden? İpi doğru takılı değil. Ee, Buradan kontrol ediyoruz fakat e, doğru yere takmamış olabiliyoruz. Bence en kolayı, bir dakikanızı almayacaktır, İpi sıfırdan çıkarıp takmaktır. Benim makinemde mesela ipi takılı olmadığı zaman ne oluyor? Direkt altına sarıyor arkadaşlar. Benim de ilk yaptığım şey, altına sardıysa kontrol ediyorum. İpimi sıfırdan çıkarıp takıyorum. Çünkü bazen ip kopuyor fakat şu horozdan sıyrılmış olabiliyor. Ben de iğneyi takıyorum. Fark etmeyi biliyorum. İnsanlık hali arkadaşlar. O yüzden ilk yapmanız gereken şeyi, ipini çıkarıp sıfırdan yeniden takmanız gerekiyor. Yağlama gerektirir mi diyorsunuz? Yağlama şöyle: makineniz yıllarca kullanmadığınız zaman tamamen sıkışır. Ama eğer siz aktif kullanıyorsanız, yani haftada bir iki defa bu makineleri kullanıyorsanız, zaten makineniz o kadar, o derece sıkışma yapmaz arkadaşlar. Evet, takır tukur sesler gelir fakat bir anda kilitlenip kalmaz. O yüzden makinenizi, evet ses geldiği zaman yağlama yapabilirsiniz. Fakat dediğim gibi makinem motorundan ses geliyor diye yağlama yapmayın. İlk yapmanız gereken şey, İpini yeniden takın kontrol ederek, sıfırdan dikkatlice. Biliyorsunuz burada zaten hemen hemen ok işaretiyle göstermiş yerlerini yeniden takın. Alt mekiğini kontrol edin ve makineniz çalışacaktır arkadaşlar. Bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi benim makinemde düzgün takılı olmadığı zaman altına ip sarıyor arkadaşlar. İp sardığı zaman ne yapıyoruz? Kumaşı çeke çeke çıkarmıyoruz arkadaşlar bir kere. Kumaşı çeke çeke çıkarırsak bu alttaki aksamlar, yani çanuz, dişli, birden oraya zarar vermiş olabiliyor. Alttan çanuzu kırabiliyoruz. O yüzden kumaşı çekerek değil arkadaşlar. Benimkinin ayağı kolayca çıkıyor. Bilmiyorum sizinkiler nasıl. Ayağını çıkarın arkadaşlar. Kumaşın kenarını çekin. Alttan bir makasla kesin ipi. İpi buradan çıkarabilirsiniz. Diyelim ki ip çıkmadı. İşte buraya ip sıkıştı ya, bazen işte makinemin kolu neden dönmüyor diyorsunuz. İkinci bir soruya geçelim buradan da. Makinemin kolu neden dönmüyor? Makinenizin kolu buraya ip sıkıştığı için dişlerinin arasına hareket edemiyor arkadaşlar. Çeviriyorsunuz fakat hareket etmiyor. Evet, hareket etmiyor. Çünkü neden? Buraya ip sıkıştı. Araya ip sıkıştığı için makine hareket edemiyor arkadaşlar. Zorlanıyor. O yüzden ilk yapmanız gereken şey buradaki ipi çıkarmaya çalışmak arkadaşlar. Benim makinem üst kısımda nasıl açılıyor artık biliyorsunuzdur. Buradan ben masurayı çıkarıyorum ve ipi buradan cımbızla çekebiliyorsam eğer cımbızla çekiyorum. Yok, ipi çekemiyor muyum? O zaman buradaki ana parça, yani plakayı söküyorum arkadaşlar. Oradan kolaylıkla çıkarıp yeniden yerine takıyorum. Bu diğer makine, yani A101'den alınan makineler alttan açılıyor arkadaşlar. Onların da plakanız, o makinelerde plakayı sökmenize çok gerek yok. Onların masura yuvaları yerinden mandalla tutar arkadaşlar. O masura yuvasını iki mandal tutar. O mandalları kenara çekip masura yuvasını yerinden çıkardıktan sonra ipi kolayca çıkarabilirsiniz. Fakat mandal yuvasını, yani masura yuvasını çıkarmadan önce lütfen nasıl çıkardığınıza, nasıl takabileceğinize bakarak çıkartın. Çünkü bazen de çıkarıyorsunuz. Evet, yazıyorum çıkarın yerinden diye. Bu sefer de takamıyorsunuz arkadaşlar ve panik oluyor. Takamıyorum, takamıyorum diye. Sakın korkmayın, çünkü çıkarırken çok dikkatli bakın. Diyelim ki, bakın benim mesela görsel hafızam yoktur. O yüzden ilk önce fotoğrafını çekin, ondan sonra çıkarın.
O aslında takmak da çok basit. O 2 parçadır arkadaşlar. Ay şeklindedir. O 2 ay parçayı üzerine birbirinin üstüne oturtturup ay şeklini tamamlayıp yuvarlak yaptığınız zaman kolaylıkla yerine oturacaktır. Mandalları kapatın ve rahatça takın arkadaşlar. İpi de buradan çıkardığımız zaman zaten kolu rahatlıkla hareket etmeye başlayacaktır. Onun dışında bir de makinemin iğnesi sağ tarafta duruyor. Eskiden sol taraftaydı, şimdi sağ tarafta ya da ortada duruyor diyen arkadaşlar var. Şimdi onlar için de hemen söylemek istiyorum. Makinamızı biliyorsunuz zikzak ayarı var. Kumaş temizlemek için makinemizi zikzak ayarına getiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında şuradaki butonu hareket ettiriyoruz. 6'ya mesela ben 6'ya getiriyorum ki kumaşı güzel kavrasın diye. Buraya getirdiğimiz zaman bilmiyorum görünüyor mu, ışığı kapatırsam sanki daha iyi görünecek. Makinemin iğnesi sağa sola hareket ediyor arkadaşlar. Bunu çevirdiğim zaman. Şimdi bunu zikzağımızı yapıyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. Her şey iyi, hoş, bitti. Bunu buradan dikiş ayarına alıyoruz. Fakat şuradaki butonu tekrar eski haline getirmeyi unutuyoruz. Dedim ya, bunu hareket ettirdiğimiz zaman iğne sağa sola hareket eder. Bu da burada kaldığı zaman evet dikiş dikmeye devam ediyor. Fakat iğnemiz sağda kalıyor. Ya da solda kalıyor. Herkesinki nasıl bilmediğim için. O yüzden eğer bunu getirdiyseniz, yani makinem solda kalıyor diye düşünüyorsanız, yapmanız ilk gereken şey buradaki butonu kontrol etmek arkadaşlar. Bunu sıfıra getirin. Bazı makinelerde de bu ortada falan olduğu zaman makineler çalışmıyor, ip koparıyor, sorun çıkarıyor. Ama benim makinem çok problem çıkarmıyor. Yani bunu mesela iğnenin yerini değiştirmek istediğim zaman, bir şey dikeceğim zaman makinemin iğnesi ortada olsun istersem bunu 1'e 2'ye 3'e getirip kullanabiliyorum. Ama ben alıştığım için genelde sol tarafta sıfırda olmasını tercih ediyorum arkadaşlar. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa videomun altına soru sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.